أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله. D dders wis 40 di ddurus n fiqh ssunna nnabawiya. Ass-agi, ma irad Rebbi, ad nemmeslay ɣef Ɛuthman ben Ɛuffan, ذو النورين عثمان بن عفان رضي الله عنه وأرضاه. Di ttemhid n dders n wass-a, ay atmaten, ad d-nini, mi ara d-nemmeslay f lxalifa Ɛuthman ben Ɛuffan, ameslay ikemmel f lxilafa rracida. Lxilafa rracida, lxulafa rracidun i rebɛa. Abu Bakr Ṣṣeddiq, nemmeslay-d fell-as, wis sin Ɛumar ben Lxeṭṭab, wis tlata Ɛuthman ben Ɛuffan, wis rebɛa Ɛli ben Abi Ṭaleb, رضي الله عنهم جميعا. Wigad-agi umi qqaren lxulafa rracidun, la période-agi, lmerḥala-agi, isem-is lxilafatu rracida. Yeɛni tewweḍ le top baɛd Nnabi Muḥemmed صلى الله عليه وسلم, deg wayen yeɛnan lḥukm igerrzen, lxilafa iseggmen, i d-yiwin lxir d lfayda, i iḥerzen imdanen, i iṭebbqen ccṛeɛ n Sidi Ṛebbi. Mbeɛd usan-d lɛuhud nniḍen, sɛant lxir, sɛant lfeḍl d ameqqran, ur s-neqqar ara faqat lxilafa neɣ ayen ilhan di ttarix lislami, juste di lɛahd n Nnbi عليه الصلاة والسلام, mbeɛd di lmerḥala-agi lxilafa rracida, xaṭi. Usan-d lɛuhud nniḍen, igerrzen aṭas, yelhan aṭas. Matalan, lɛulama d-mmeslayen f Ɛumar ben Ɛebdelɛaziz, semman-as lxalifatu lxamis. Ɛla kulli ḥal, mazal ad nas-necreḥ ddurus wiyaḍ, akka ɣer zdat ad nfesser timsal-agi merra. Nekkni atmaten ma neqqar f lxilafa rracida, f lmerḥala-agi zzahira, aṭas n lfaydat ad d-nawi. Nezmer ad d-nini lfayda tamezwarut, d lɣida larwaḥ. Yeɛni rruḥ teḥwaǧ lqut. Tura ma yella amdan, lǧasad-ines yeḥwaǧ lqut. Ad yečč lqut, aɣrum, ama ad isew aman, ila axirih, ad yetqewwet bac ad iɛic. يتقوت، يعني يأكل القوت. Walakin larwaḥ, rruḥ, teḥwaǧ lqut. Walakin acu d lqut-agi? Yiwen mi ara yeqqar, mi ara yettnadi, yestelhim lmaḍi, yettwali amek, yeɛni, lxulafa imezwura, lɛulama imezwura, lmuṣliḥun imezwura, ad nɣer ssira-nsen, u ad nɣer ttarix-nsen, ad ṛwunt lerwaḥ-nneɣ, ad nawi, yeɛni, ad nawi lfayda, ad nawi lqut ara yefken afud, ara yefken lqewwa i lerwaḥ-nneɣ. كذلك من مقاصد دراسة هذه الخلافة الراشدة تهذيب النفوس. Tinefsit ay atmaten teḥwaǧ wara tt-irebbin, wara s-yemlen abrid, wara s-iṭṭfen afus bac ad taweḍ ɣer ccaṭi lbirr wal-aman. Mkul ci ibeddu si tnefsit. Rebbi deg wawal-is di surat Rreɛd, layat-is 11, yenna-d: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Yiwen bac ad yexdem un changement deg wayen, deg ubrid i yelhan, igerrzen, le changement-agi ilaq ad yebdu si daxel, ad yebdu si tnefsit. Rebbi yenna-d di layat tayeḍ: ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. Nekkni ma neqqar lxilafa rracida, تتهذب نفوسنا. Ad nṛebbi iman-nneɣ min xilal mi ara neqqar ssira n ṣṣuḥaba merra, neɣ xaṣṣatan ssira n lxilafa rracida. Lfayda tayeḍ, بناء العقول وإنضاج الفكر. Ay atmaten, allaɣ, kulci yeḍru di leɛqel. Ma yella yiwen yesɛa leɛqel, mačči d ameslub, d ṣṣeḥ, walakin ur yesɛi lmizan, ur yesɛi ṣṣwab, ur yesɛi leɛqel d lmeɛqul mi qqaren, la logique et la raison. Akka, d lɛebd akkin d lɛaqel ufrat, walakin mačči d aya kan i neḥwaǧ, neḥwaǧ yiwen n ṣṣwab, neḥwaǧ lmizan, neḥwaǧ lɛebd yettḥezziben, yettwali ɣer zdat, neḥwaǧ win yesɛan lfikr nnaḍiǧ, mi ara s-yini lfan yerwa leɛqel. Nekkni ma neqqar lxilafa rracida neɣ lxulafa, sirat lxulafa rracidin, mebla ccek lɛuqul-nneɣ ad ṛwun, lɛuqul-nneɣ ad neḍǧen, ad nebnu lɛuqul-nneɣ, wa s-nefk ṣṣwab, wa s-nefk lmizan s ara ɛicen di ddunit merra. Kadalik aceḥd lhimam. Aceḥd lhimam, acu lmeɛna-is? Ad nesɛu tismin, tismin d aya. Tura kan nuɣal ar tmurt-nneɣ kan dagi, tmurt n Leqbayel, ad k-nini tewɛer tmurt n Leqbayel, a jmaɛat lxir, mačči d cwiṭ. Idurar-is iɛǧeb. Walit kan. Idurar, ad tafeḍ fi qimami lǧibal. Ur sɛin itrakturen, wala ikamyunen, wala les pokna, wala les moyens-agi n wass-a, ad tafeḍ bnan leǧwameɛ deg idurar anda yewɛer. S wacu? Mačči d les moyens i sɛan, sɛan tismin, sɛan lɣira, sɛan lḥurqa i ten-issawḍen bac ad ilin fidèles. Ak qqaren, ilaq ad nebnu leǧwameɛ, ad nebnu timɛemrin, ɣas s lḥif, s lmeḥna, s lmerta, walakin akka. Xaṭer d tin i s-ittaken l'énergie, tettak-as ṭṭaqa, bac ad yili fidèle, ad k-yini rrisala, ssawḍen-tt-id imezwura, nekkni ilaq ad s-nkemmel. Alors tura aytmaten, ma neqqar ssira-agi n ṣṣuḥaba, ɛumuman, u sirat lxulafa rracidin xuṣuṣan, ad nesɛu lhimma lɛaliya, ur ilaq ara ad nefcel, neɣ ad neɛyu, neɣ ad s-nini nekkini xaṭini, kul yeqqar-as nekkini xaṭini, akken ma nella, on est responsable. Nesɛa akk lmes'uliya, u Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam di lḥadit ṣṣaḥiḥ: كلكم راع وكل راع مسؤول عن رعيته. Ma yella mkul yiwen yesɛa ṛṛuḥ am tagi, yesɛa tismin, yesɛa lɣira, mebla ccek ad yexdem acu mu yezmer, Sidi Ṛebbi ur ɣ-ikellef ara akteṛ n tezmert-nneɣ. Tagi d lmuqeddima. Tura, awalen, nnuqṭa tamezwarut ad nehḍer f nnasab n Ɛutman ben Ɛeffan. U akka k-d-nniɣ di bidayat, matalan, ur nezmir ad nefk akk ssira n lxulafa rracidin en détail, d lmuḥal. Walakin cwiṭ xir n ulac, d aya kan. Cwiṭ kan akka, c'est des flashs, timecṭaḥ, ansi ad neḥfeḍ kra n ddurus, u ad nefhem fell-asen les repères n ddunit-nneɣ, bac ur nettḍaɛ ara, bac ad nelḥu deg ubrid n sslama, ur tekki ndama. Nnasab n Sidna Ɛutman ben Ɛeffan, huwa Ɛutman ben Ɛeffan ben Abi Lɛaṣ ben Umayya ben Ɛebd Cams, wigad-agi yeɛni lejdud-is, ben Ɛebd Manaf ben Qusay. Ɛebd Manaf, dagi i yemlal la filiation, nnasab n Ɛutman ben Ɛeffan akked nnasab n Nnabi Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Dagi mlalen, di Ɛebd Manaf. Mbeɛd, ma d yemma-s, yemma-s n Sidna Ɛutman, isem-is Arwa ben Kurayz ben Rabiɛa. Tura ad nuɣal nnuqṭa tis snat, lkunya-ines. Zik, qqaren-as, sɛan lkunya. Lkunya, yeɛni, seg-s i d-ssawalen, yettwassen seg-s. Di lǧahiliya, qbel ad yuɣal d ineslem, isem-is Abu Ɛamr, akka i d as-semman. Abu Ɛamr, mačči Ɛutman akka, Ɛutman d isem-is lḥaqiqi, walakin lkunya si ssawalen yemdanen Abu Ɛamr. Walakin asmi yuɣal d ineslem, yekcem lislam, d wis rebɛa, mbeɛd amek ad necreḥ mbeɛd, yejwej akk d yelli-s n Nnbi Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tameṭṭut-is tamezwarut, isem-is Ruqiyya. Ruqiyya, yelli-s n Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yerna ɣur-s uqcic, isem-is Ɛebḍella, mbeɛd yewwi lkunya tajdiṭ, as-ssawalen Abu Ɛebḍella, yeɛni baba-s n Ɛebḍella. Tis tlata, ثالثا لقبه. Llaqeb-ines يلقب بذي النورين. Di Nnurayn. Yesɛa sin n lenwar. Sin n lenwar. Ayen i s-semman akka, lḥadit i d-isuffeɣ Limam Lbayhaqi, yenna-d: لم يجمع بين ابنتي نبي منذ خلق الله آدم إلى أن تقوم الساعة غير عثمان بن عفان، فلذلك سمي بذي النورين. D acu lmeɛna-is? Lmeɛna-is, Ɛutman ben Ɛeffan inuseb Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yefka-yas yelli-s, isem-is Ruqiyya. Ṣafi, Ɛutman ben Ɛeffan d aḍeggal n Ṛṛasul Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yelli-s n Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, isem-is Ruqiyya. Asmi temmut, ifka-yas yelli-s tis snat, isem-is Umm Keltum. Ṣafi, snat n yessi-s n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yuɣ-itent Ɛutman ben Ɛeffan. Sin lanwar. Lidalik semman-as Dhu Nnurayn. Deg wawal-agi sslam i d-issufeɣ Limam Lbayhaqi, yenna-yak ulac amdan i inusben Nnabi Ifka-yas snat yessi-s, si Adem alamma tenger ddunit ɣer din aneggaru d Muḥemmed صلى الله عليه وسلم, d nnabi d ṛṛasul d aneggaru, inna-yas siwa Ɛutman ben Ɛeffan. Ifka-yas Ṛebbi ccerf-agi, u ccerf d ameqqran, لذلك كان يلقب بذي النورين, isem-is ذو النورين. رابعا, nnuqṭa tis ṛebɛa, إسلامه. Amek i yekcem lislam? Nenna-yawen-d ay atmaten, mi d-nemmeslay ɣef Abu Bekr Ṣeddiq, nenna-d Abu Bekr Ṣeddiq, parmi ayen yexdem igerrez i lislam, asmi yekcem lislam, مباشرة yebda ixeddem ddeɛwa. Ur sin ara nekkini kecmeɣ lislam, wiyaḍ خليهم، خليهم، أنا خاطيني. Walakin xaṭi, yesɛa tismin ɣef ddeɛwa, yessaweḍ-itt. Parmi wigad umi tt-yessaweḍ, d Ɛutman ben Ɛeffan. Iruḥ imeslay-as, yenna-yas: atan Ṛebbi subḥanu iceggeɛ-d yiwen, isem-is Muḥemmed, رسول الله عليه الصلاة والسلام, yeḥḍer-as-d akka ɣef lislam, yefka-yas les grandes lignes, yeɛni acu kan yellan di lweqt-nni i d-yersen di rrisala, i d-yersen di Lqur'an Lkarim. Lweqt-nni Ɛutman ben Ɛeffan yesɛa 34 sna di leɛmer-is. Mbeɛd, subḥan Allah, imi d argaz yesɛan leɛqel d lmeɛqul, ur k-yenni ara aha kan ad waliɣ mbeɛd 10 snin, 20 sna, xaṭi, temtem. Axaṭer ayen yesɛa allaɣ, yesɛa leɛqel d lmeɛqul, iwala ayen i d-yenna Bubekr Ṣeddiq d ṣṣwab. Ihḍer-d f lɛaqida n ttewḥid. Nitni rran-as acrik i Ṛebbi, lǧahiliya, ɛebden iẓra, wa semman-as Qubel, wa semman-as Hubel, wa semman-as Llat, Lɛuzza, ɛebden iẓra. Walakin asmi i s-d-yehḍer Bubekr Ṣeddiq f ɛaqidat ttewḥid, yenna-yas ṛṛasul-agi aneggaru yewwi-d lɛaqida, liman s Ṛebbi yiwen ur yesɛi acrik. Il est honnête, Ɛutman ben Ɛeffan, iwala ayen illan di lfiṭra-ines, iqbel acu s-d-yenna Abu Bekr Ṣeddiq. Leɛqel-ines iqbel ɛaqidat ttewḥid. Ur yenkir ara, ur s-yenni ara xaṭi, nekk ad ṭṭfeɣ di ddin n lejdud, wassalam. Xaṭi. Netta iṭṭef liman-nni, yeqbel leɛqel-is, teqbel lfiṭra-ines. دون تردد، استجاب فورا. Dɣa yumen s lislam, yumen s nnubuwat n Nnabi Muḥemmed صلى الله عليه وسلم. D netta d argaz wis ṛebɛa i ikecmen lislam. Mbeɛd Abu Bekr Ṣeddiq d amezwaru, Ɛli ben Abi Ṭalib d wis sin, Zayd ben Ḥaritha d wis tlata. Ṣafi, anwa argaz wis ṛebɛa? D Ɛutman ben Ɛeffan i ikecmen lislam, d wis ṛebɛa deg yirgazen. Nnuqṭa tis xemsa, باختصار الأحاديث الواردة في فضله. Aṭas n laḥadit i d-imeslayen, i d-ibeggnen lfeḍl neɣ ccan n Ɛutman ben Ɛeffan. Aḥadit i d-yenna Nnbi عليه الصلاة والسلام. Ad xtireɣ lḥadit amezwaru, matalan, حديث أنس، عن أنس رضي الله عنه وأرضاه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم، yenna-k: لما صعد الجبل, asmi yuli deg udrar, nebder lḥadit-agi mi d-nehḍer ɣef Abu Bekr Ṣeddiq, adrar n Uḥud, Jabal Uḥud, asmi mbeɛd yuli sufella n udrar, فرجف الجبل, yeɛni iḥerrek udrar n Uḥud, mbeɛd Nnabi عليه الصلاة والسلام yenna-yas: اسكن أحد, yeɛni اهدأ, yeɛni لا ترجف، لا تتحرك, ur ttḥerrik ara, yenna-yas: فليس عليك, yenna-yas ufella-k anwa i yellan? نبي وصديق وشهيدان. Anwa i yellan sufella-k? Ila Nnabi, yeɛni d netta, Muḥemmed صلى الله عليه وسلم, wis sin Ṣeddiq, yeɛni d Bubekr Ṣeddiq, شهيدان, sin ara yemmten d ccuhada, aniwi? D Ɛumer ben Lxeṭṭab, yemmut d ccahid, am akken d-necreḥ i dders-nni iɛeddan, wayeḍ, wis sin anwa? D Ɛutman ben Ɛeffan, kadalika yemmut cahid في سبيل الله. Walḥadit-agi umi teslam, yessufeɣ-it-id Limam Lbuxari, raqem lḥadit 3697. Illa daɣ lḥadit wayeḍ i d-ibeggnen lfeḍl neɣ lmaqam n Ɛutman ben Ɛeffan, tenna-d Ssiyida Ɛica, nettat i d-yerwan rriwaya-agi, Umm Lmuminin, tenna-k yella Nnabi عليه الصلاة والسلام مضطجعا, yeɛni itekka deg uxxam-is, itekka, فكشف عن ساقيه, yeɛni iḍarren-is banen-d, yeɛni ur ɣummen ara, ur ṣṣiren ara. Mbeɛd, yenna-k: فاستأذن أبو بكر فأذن له. Abu Bekr Ṣeddiq yesteɛden bac ad ikcem ɣer Nnbi عليه الصلاة والسلام, yefka-yas laden, ikcem-d, yeqqim kan akken i yella, ur iṣṣir ara iman-is, yeɛni iḍarren-is i d-ibanen f Nnbi عليه الصلاة والسلام. Mbeɛd akka cwiya, استأذن عمر بن الخطاب, kif kif, فأذن له, iqqim akken i yella. Mbeɛd, استأذن عثمان بن عفان رضي الله عنه وأرضاه. Asmi d-ikcem Ɛutman ben Ɛeffan, Nnabi عليه الصلاة والسلام iqeɛɛed iman-is, iqqim-d, فجلس. Iqqim-d, yeṣṣer iman-is, سوى ثيابه, iɣumm akken iḍarren-is. Mbeɛd asmi ffɣen, Ssyida Ɛica testeqsa-t, tenna-yas: "Ya Rasul Allah, telliḍ akken telliḍ, tekkaḍ, mbeɛd iḍarren-ik akken ibanen-d, ur ṣṣiren ara, ikcem-d Bubekr Ṣṣeddiq, teqqimeḍ akken i telliḍ, ikcem-d Ɛumer ben Lxeṭṭab, teqqimeḍ akken i telliḍ, asmi d-ikcem Ɛutman ben Ɛeffan, tekkreḍ, tseggmeḍ iman-ik, tqeɛɛdeḍ iman-ik, teqqimeḍ f yiman-ik, teṣṣreḍ iman-ik, d acu yellan, acu lferq gar-asen?" Mbeɛd lḥadit-agi رواه الإمام مسلم, rrqem-ines 2401, yenna-yas Nnbi عليه الصلاة والسلام: "ألا أستحي من رجل تستحي منه الملائكة؟" Amek ur ttsetḥiɣ ara seg urgaz ttsetḥint seg-s lmalayika, ملائكة الرحمن ad ttsetḥint si Ɛutman ben Ɛeffan رضي الله عنه وأرضاه. طبعا, lweḍɛiyya i yellan Nnbi عليه الصلاة والسلام mačči d lweḍɛiyya yellan diri-tt, أبدا. ولكن مزيد من التوقير والتبجيل, yeɛni yefka-yas azal d ameqqran i Ɛutman ben Ɛeffan, almi yufa-t-id igerrez akk iman-is, iqeɛɛed iman-is, iqqim-d f yiman-is, iṣṣer iman-is 100%, am akken iḥeḍḍer, yettprépare iman-is amek ara yesteqbel Ɛutman ben Ɛeffan, الرجل الذي تستحي منه الملائكة. Ila lḥadit wayeḍ i d-ibeggnen daɣ lḥaya-agi n Sidna Ɛutman, lḥadit رواه الإمام أحمد. Lḥadit nebder-it-id mi d-nemmeslay di dders-nni n Bubekr Ṣṣeddiq, anda Nnbi عليه الصلاة والسلام, acu d-yenna, wa s-d-ɛiwdeɣ, yenna-d: "أرحم أمتي بأمتي أبو بكر." Dagi bɣiɣ ad d-iniɣ yiwet n lmulaḥaḍa ay atmaten. Ṣṣuḥaba n Nnabi صلى الله عليه وسلم mačči d les photocopies, mačči les photocopies kif kif. Xaṭi. لذلك نقول إن الصحابة يتكاملون ولا يتكررون. Meɛna mkul yiwen yesɛa ses caractéristiques. Mkul ṣaḥabi yesɛa xuṣuṣiyat banent-d deg-s akter, akter. Bac ad yini meɛna iṛebba-ten, d netta i d l'encadreur, mucrif neɣ lmu'aṭṭir nsen, iṛebba-ten ttrebga igerrzen, innekmalen, ما شاء الله, walakin mkul yiwen anda yeǧhed, anda yeqwa akter. Wa d ili gar-asen umi qqaren نظام تكاملي، تكامل، يتكامل الصحابة. لذلك imi d-yenna: "أرحم أمتي بأمتي أبو بكر", mačči lmeɛna-is netta yesɛa ṛṛeḥma, wiyaḍ ur sɛin ṛṛeḥma. Ḥaca, sɛan akk ṛṛeḥma deg wulawen-nsen. Walakin d yiwet n ṣṣifa i d-yefraren di ssira n Bubekr Ṣṣeddiq: "أرحم أمتي بأمتي أبو بكر وأشدها في دين الله عمر." Ɛumer Lxeṭṭab, am akken d-necreḥ i dders-nni iɛeddan, عمر الفاروق شديد في الدين، شديد في الحق. Mbeɛd, "وأصدقهم حياء عثمان، وأصدقها حياء عثمان." Yeɛni, ulac wi yesɛan lḥaya, yeɛni, yewweḍ le top ameqqran, am akka d-yenna: "الرجل الذي تستحي منه الملائكة", d Ɛutman ben Ɛeffan. Ikemmel lḥadit: "وأعلمهم بالفرائض زيد بن ثابت", almi d-yenna: "ولكل أمة أمين، وأمين هذه الأمة أبو عبيدة بن الجراح." Idan, ad d-nawi daɣ lḥadit wayeḍ, ɛla kulli ḥal, lḥadit katira, yeɛni d-ihedṛen ɣef ṣṣifat n Nnbi عليه الصلاة والسلام. Qbel ad kemmleɣ awal-iw, ad hedṛeɣ cwiya ɣef leḥya. Semḥet-iyi, tura ass-a nekni ma nettmeslay ɣef tjaddit. A tura imɣaren, ad sen-nsemmeḥ-as ad hedṛen tajaddit, taneṣlit, zik-nni, إلى آخره. D acu sɛan parmi les points forts n zik-nni, parmi ayen rouge i sɛan zik-nni, ila leqder, lḥurma, leḥya, tagi c'est des valeurs. Walakin aytmaten, semḥet-iyi, le jour deg ad naf lmujtamaɛ, neɣ adrum, neɣ tawacult, neɣ inselmen di taddart, neɣ di lǧameɛ, neɣ di mkul mkan, semḥet-iyi, ad asen-iruḥ leḥya, terwi tberwi. Acu d-yeggran? Acu d-yeggran? Ma truḥ leḥya, iruḥ leqder, bqa ɛla xir. Meɛna ma rẓent les valeurs daxel lmujtamaɛ, lmujtamaɛ-nni ad t-irḥem Rebbi, dayen. C'est pour ça zik imɣaren zik, lejdud-nneɣ zik ad ttḥaraben f leḥya. Leḥya, leqder, lḥurma, إلى آخره. Ass-agi, semḥet-iyi, ad tafeḍ lmefruḍ, leḥya-agi mačči kan ar tlawin. Zik qqaren di lemtel, ccbaḥa n urgaz d tirrugza, ccbaḥa n tmeṭṭut d leḥya. جمال الرجل في رجولته وجمال المرأة في حيائها. Netta leḥya mačči kan i tmeṭṭut, leḥya ilaq ad t-nesɛu merra, ilaq ad nettsetḥi, xaṭer lɛebd lmur isetḥa ara, d tawaɣit. Izmer ad yexdem kulci, ur ittsetḥi ara. Lidalik inak lḥadit nnabawi wayeḍ, inak: إذا لم تستح فاصنع ما شئت. Lɛebd ma yekkes leḥya, ur ittsetḥi ara lebɛid, izmer ad yexdem kulci. Ur s-iqqar balak ad d-inin medden awal, ur s-iqqar balak ad yesneqden, ur ittḥezzib, ur ittwali ɣer zdat, walu. Ikkes leḥya i yiman-is, ad yuɣal ad isserwat kan, ad ixeddem i tberkanin, di txessarin. Alors leḥya, parmi les valeurs n ddin-nneɣ, ilaq ad nḥareb fell-asent. Di lḥadit wayeḍ yenna-d Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ḥadit Lbuxari u Muslim, yenna-d: الإيمان بضع وسبعون شعبة. Tagi d rriwaya n Limam Muslim. Rriwaya n Limam Lbuxari: الإيمان بضع وستون شعبة، أعلاها لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان. Liman-agi, inak aṭas, yesɛa 70 neɣ 60 les catégories neɣ leṣnaf. Ṣṣenf akk le top akk d acu-t? D la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, mi ara t-id-yini umdan s wul-is, ad d-iffeɣ seg yimi-s. Ma yella d amecṭuḥ akk, walu kan amdan ad ikkes lada, ad ikkes asɣar, aẓru, asennan, ccuk, ayen iḍurren seg ubrid. Yeɛni umi qqaren ass-agi s lluɣa lmuɛaṣira, l'environnement, تطهير البيئة, l'environnement, ad nzizdig lmuḥiṭ anda nettɛici. Ama lɛebd di lberr, ama di lebḥer, ama di mkul lemkan, ama deg ukarti, ama di lbaṭima, ama di mkul lemkan. Lidalik, mbeɛd yenna-d: والحياء شعبة من الإيمان, bac ad ɣ-d-ibeggen Nnbi ucbiḥ, ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, belli ama d argaz, ama d tameṭṭut, ama meẓẓi, ama meqqer, amdan ma truḥ-as leḥya, d acu d as-d-yeggran. Lidalik, lejdud-nneɣ ad ttweṣṣin akter, akter ɣef les valeurs merra, ɣef lqiyam, u surtout f ayen yeɛnan lḥaya. Lidalik, Sidna Ɛutman yesɛa ṣṣifa-agi n lḥaya, almi ula d lmalayka ad ttsetḥint si Ɛutman ben Ɛeffan, رضي الله عنه وأرضاه. Tura aytmaten, bac ur ṭwileɣ ara fell-awen, nehder mubacaratan nnuqṭa ssadisa, سادسا، طريقة اختياره خليفة. Tagi مسألة مهمة. مهمة. Amek i yuɣal d lxalifa? Tura ass-agi wigad iqqaren lqanun, neɣ iqqaren العلوم السياسية, surtout di lqanun, lqanun ddusturi, ad iẓer amek, yeɛni ad yuɣal yiwen d lxalifa, ad yeḥkem inselmen merra. Tamsalt-agi teḥwaǧ aṭas n ttafaṣil. Ad uɣaleɣ ɣur-s, ncallah, mačči dders-agi wayeḍ, deg wayeḍ. Après dders n Ɛli, رضي الله عنه, ad d-nemmeslay f lmabadi i ɣ-d-ǧǧan lxulafa rracидin. Dagi, aytmaten, ad d-fkeɣ, yeɛni, yiwet n lmulaḥaḍa. Di ddin-nneɣ llant kra lmabadi, مبادئ مستقرة في القرآن والسنة. D lmabadi, c'est des principes, walakin ulac deg-sent les détails. Xaṭer, smeḥt-iyi, zemreɣ ad d-iniɣ llant trois catégories di Lqur'an neɣ di Ssunna. La première catégorie n nnuṣuṣ, les textes neɣ les versets coraniques, anda Lqur'an neɣ Ssunna fkan-d les détails, les détails, بالتفصيل. Matalan, Ṛebbi mi d-iwezzeɛ l'héritage, trika, ifka-ɣ-d les détails. Yenna-d Ṛebbi: يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين. Ddker ad yawi, yeɛni ma yeǧǧa-d urgaz yelli-s akked d mmi-s, ddker mmi-s ad yawi double n yelli-s. Matalan, mbeɛd, فإن كن نساء فوق اثنتين, ma yeǧǧa-d aṭas n yessi-s, ad awint deux tiers. Kter n snat ad awint deux tiers. وإن كانت واحدة فلها النصف. Ma yemmut yeǧǧa-d yiwet n yelli-s, ad tawi nniṣf, un demi n trika, di l'héritage. Mbeɛd, ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث. Les détails. Ma yemmut wemdan, yeǧǧa-d baba-s d yemma-s, akked mmi-s neɣ d yelli-s, baba-s d yemma-s ad awin un sixième, un sixième, tis setta, tis setta. Ma ur yesɛi ara dderya, yeǧǧa-d baba-s d yemma-s, yemma-s ad tawi tis tlata. Ça veut dire lbaqi ad t-yawi baba-s. Lukan ad kemmleɣ akka, ur ttkemmil ara dders ad ikfu, lweqt ad ikfu, mazal keffuɣ. Walakin bac ad ken-d-iniɣ les détails yusan di Lqur'an Lkarim. Tella la deuxième catégorie, qqaren-as الأحكام المجملة. المجملة, ça veut dire global. D acu lmeɛna-is lmujmala? Meɛna Ṛebbi subḥanu ifka-d yiwet n laya neɣ layat global, les détails, wara tent-id-yinin d Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, mačči d wayeḍ. Ad d-fkeɣ un exemple. Ṛebbi yenna-d: أقيموا الصلاة, ẓallet. Est-ce que Lqur'an ifka-d les détails amek ara nẓall? Ur d-yenni ara. Ur d-yenni ara amek, acḥal n rrekɛat di ṭṭhur, di lɛaṣer, ṣalat lǧumuɛa, lmeɣreb, ur d-yenni ara. Ur d-yenni ara Lqur'an amek rrukuɛ, amek ara nerkeɛ, la manière, amek ara nerkeɛ, amek ara nesǧed. Ur ɣ-d-ifki ara Lqur'an les détails. Ṛebbi yenna-ak ẓallet, point. Walakin amek ara nẓall, ṣafi, laya-agi tusa-d global, mujmala. Les détails, ttafaṣil, d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d: صلوا كما رأيتموني أصلي. Ẓallet am akken i twalam ttẓallaɣ. Mbeɛd ṣṣuḥaba walan-t, walan-t akk en détail amek yettẓalla, ttẓallan, mbeɛd ar ass-a aql-aɣ ad nẓall akken ttẓallan, ufrat. Wala lxir, Allah ibarek. La troisième catégorie, ṣṣenf wis tlata, usant-d mabadi kulliya, qawaɛid ɛamma, des règles générales akka, yeɛni ɛamma. Qawaɛid lɛamma, ur d-ifki ara Ṛebbi les détails. Même Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ur d-ifki ara les détails. Tuɣal s imusnawen, s imedyazen, ɣer lɛulama, ad walin amek les détails, mkul zzman s lweqt-is. Ɛla ḥsab zzman. Ad d-fkeɣ un détail, ad d-fkeɣ quelques détails. Matalan, mabda lɛedl. Ṛebbi di Lqur'an Lkarim yenna-d: وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. Ilaq ad tṭebbqem la justice. D aya, yenna-d: ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى. Ṭebbqet le principe-agi n la justice. Walakin amek ara nṭebbeq la justice? Zik akked tura mxalaf. Zik ad tafeḍ yiwen lqaḍi daxel lǧameɛ, tilufa i d-yusan ad tent-yefru s Lqur'an akked ssunna, s ccreɛ. Ama di lpénal, ama di lcommerce, ama di lcivil, ama di lsocial, ama ad tt-yefru. Walakin ruḥ ya zman, ǧi ya zman, ma yenfeɛc. Ur nezmir ad nesɛu yiwen lqaḍi, ilaq ad nesɛu plusieurs quḍat. C'est pour ça, sagi llan lquḍat, ad tecmeḍ aql-aɣ d lǧiran n lmeḥkama, tribunal, ad tafeḍ yiwen lqaḍi spécialisé, awal tagi d isem-is tribunal, mbeɛd ma yerẓa ccreɛ yiwen iruḥ ɣer la cour, ukessar, ɣer la gare, la gare routière, mbeɛd ma yebɣa ad tt-yerẓ usawen, la cour suprême. Les détails-agi merra usant-d di zzman-agi-nneɣ, mbeɛd les spécialités, di les juges, di lquḍat, lqaḍa lmadani, lǧinai, kada, kada, lɣurf. Yakk les détails-agi merra, d zzman i tent-id-yennan ilaq ad ilint, wassalam. L'essentiel, ilaq imdanen ad ṭebbqen la justice. Mais la méthode, neɣ les manières, neɣ les procédures, الإجراءات التنفيذية, walit acu yeffɣen fell-awen. Point. Ah, tura ad nuɣal ar ccura. Mabda ccura. Est-ce que Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-yasen sya d asawen, mi ara mmteɣ nekkini, ad tt-yeḥkem Bubekr Ṣeddiq, mi yemmut ad tt-yeḥkem Ɛumar, mi yemmut, jamais ur d-yenni ara awal-agi. Ur iweṣṣa ara akka. Yenna-as: أنتم أعلم بشؤون دنياكم، أدرى بشؤون دنياكم، في موضع آخر، والعبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب. Lbert iqerray-nwen, seyret, gérit ddunit-nwen ɛla ḥsab ccreɛ. Walakin dans le cadre, في إطار الشريعة الإسلامية، في إطار المبادئ, les repères i d-ixdem ccreɛ, Lqur'an akked ssunna, deg wayen yeɛnan ssiyasa, neɣ liqtiṣad, l'économie, neɣ yakk lmasail nniḍen. Lidalik, yakk lmuqeddima, acu ad d-iniɣ mabda ccura. Le principe-agi n ccura, Rebbi yenna di Lqur'an Lkarim: وأمرهم شورى بينهم. Mcawaret. Yenna-d: وشاورهم في الأمر. Yefka-yas un ordre. L'amr n Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yenna: ciwret-iten, وشاورهم في الأمر. Bla ma ṭewleɣ fell-awen, amek i yuɣal Ɛutman ben Ɛeffan d lxalifa, d netta i d lmes'ul deg inselmen merra. Sidna Ɛumar, ma akken teẓram, imi t-wten iɛdawen n Rebbi, ẓran, iwet-it s ssif yesɛan ssem ukad ila axirih. Almuhim, qbel ad yemmet Ɛumar ben Lxeṭṭab, nnan-as: ma tweṣṣiḍ, mi ara temmteḍ keččini ara ɣ-iḥekmen. Yenna-yasen: ma weṣṣaɣ, iweṣṣa win i yifen, d Bubekr Ṣeddiq. Ma ur weṣṣaɣ ara, لم أستخلف، فلم يستخلف من هو خير مني. Illa win yifen nekkini ur istexlef ara, ur iweṣṣa ara. Anwa? D Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Walit kan la sagesse, lḥikma, malgré yettmettat, yeta'ellam, atan qrib ad yemmet. Iǧǧa, mbeɛd iǧǧa setta, ixtar-d setta-agi. Tagi daɣ ṭariqa jadida fi nniḍam neɣ fi ttenḍim ddusturi i d-ixdem Ɛumar ben Lxeṭṭab. Ad uɣaleɣ ɣur-sen بشيء من التفصيل di ddurus wiyaḍ, in ca Allahu taɛala. Ixtar setta n ṣṣuḥaba, akken ma llan, sɛan la compétence, sɛan les capacités, akken ma llan. Ixtar amezwaru Ɛli ben Abi Ṭaleb, wis sin Ɛutman ben Ɛeffan, wis tlata Ɛebderreḥman ben Ɛuf, wis rebɛa Saɛd ben Abi Weqqas, wis xemsa Zubayr ben Ɛewwam, wis setta Ṭelḥa ben Ɛubaydullah. Wigad-agi setta, inna-yasen: Kunwi ad temcawarem, ad yili deg-wen lmucir. Anwa lmucir? Setta-agi, mkul yiwen deg-sen izmer ad d-recḥen, ad d-xedmen ccɣel candidat, bac d netta ara iḥekmen inselmen. Walakin بعد البيعة العامة, mačči s ṛṛay n Ɛumar Lxeṭṭab, abadan. Netta ccɣel iqtaraḥ, c'est des propositions. Yepropose-d, mačči yimpose-d. Di setta-agi, sɛan akk les capacités, am akka d-nniɣ, ad yili yid-sen yiwen mustacar wayeḍ, d mmi-s n Ɛumar Lxeṭṭab, walakin ini-as netta ur yesɛi ara lḥeqq, ini-as: ليس له من الأمر شيء. Ur yesɛi ara lḥeqq ad yuɣal candidat deg wayen yeɛnan lḥukm i yinselmen. Mbeɛd, taẓallit, wara iẓallen, ini-asen tesɛam 3 ayyam. Wis rebɛa, ilaq ad ken-id-yaf lḥal, tesɛam amḍebber, le premier responsable, ilaq ad t-tesɛum. Ur ttɣimen ara yinselmen bla lḥukm, bla lḥakim, bla lxalifa. Tesɛam 3 ayyam, mcawaret, daɣ ciwret inselmen wiyaḍ. Mačči kan gar-awen, bac ad nefhem tamsalt-agi, aytmaten, ini-asen ciwret inselmen wiyaḍ. Di setta yid-wen, wara iẓallen s yinselmen, lukan ad s-yini yiwen si setta ẓẓal yessen, izmer ad s-yini lmeɛna-is am akken ad d-iqqar d wagi, je le propose, d wagi. Xaṭi, ini-as yiwen s yiwen si setta ur iẓẓal s yinselmen. Wara iẓallen, ixtar Ṣuhayb Ṛṛumi. Netta mačči candidat kamel. Ini-as keččini, d kečč ara iẓẓallen s yinselmen. Iẓẓul, mbeɛd ifka lamer i Lmuqdad ben Aswad akked Abu Ṭelḥa Al-Anṣari, inna-yasen kunwi ad txedmem s lluɣa lmuɛaṣira, ad traqbem seyr lintixabat. Lmuhim, tafaṣil aṭas i yellan, ɛla kulli ḥal. Lmuhim, ṭebbqen lwaṣi n Sidna Ɛumar Lxeṭṭab, mcawaren, mbeɛd cawren inselmen ukada, ssufɣen-d, llan tafaṣil ur t-id-nniɣ ara, ɛla kulli ḥal, ssufɣen-d Ɛutman ben Ɛeffan, رضي الله عنه، di 23, yeɛni, من الهجرة، هجرة النبي صلى الله عليه وسلم. Mbeɛd Ɛutman ben Ɛeffan, buyɛen-t yinselmen merra فيما يسمى بالبيعة العامة, seg wass-nni i yuɣal d lxalifa wis tlata f yinselmen merra. Nnuqṭa tis sebɛa, سابعا، بعض أعماله الجليلة. Aṭas n leɛmal lǧalila i yesɛa Ɛutman ben Ɛeffan. Mačči d yiwet, mačči d snat, ad d-fkeɣ على سبيل المثال، وليس على سبيل الحصر. Tamezwarut, جمعه القرآن الكريم. Sidna Ɛutman ben Ɛeffan yezwar-it Abu Bakr Ṣṣeddiq في الجمع الأول. الجمع الأول. Ad d-necreḥ mbeɛd i ddurus wiyaḍ, in ca Allah. Lǧemɛ amezwaru yezwar-it Abu Bakr Ṣṣeddiq. Walakin lǧemɛ-nni aneggaru, ijmeɛ-d akk ṣṣuḥuf, xaṣṣatan i yellan ar Ḥefṣa, رضي الله عنها وأرضاها. Mbeɛd ifka lamer, Sidna Ɛutman ifka lamer i Zayd ben Thabet, Ɛebdellah ben Zubayr, Saɛid ben Lɛaṣ, Ɛebderreḥman ben Lḥarit, wigad-agi yefka-yasen lamer bac ad nesxen lmaṣaḥif. C'est pour ça neqqar s teqbaylit nnesxa. Nnesxa, lmuṣḥaf ccarif, ini-as ad tnesxem ṣṣuḥuf-nni yellan ɣer Ḥefṣa, ad ssufɣen mejmuɛa kbira, mbeɛd iceggeɛ-itent, ṣṣuḥuf-agi merra, neɣ lmaṣaḥif, iceggeɛ-itent ɣer lamṣar akk, yeɛni lḥudud n ddewla lislamiyya, sɛan la référence, lmerǧeɛ, اللي هو القرآن الكريم. Yezmer ad d-yini yiwen d yiwen, ya axi, Lqur'an Lkarim d Rebbi i t-iḥefḍen. Anɛam, Rebbi Lqur'an Lkarim yenna-d: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Rebbi yetkeffel بحفظ القرآن الكريم محفوظ. Mačči am wiyaḍ, ad tafem tura Tawrat i d-inzel ɣef Sidna Musa, tettwaḥerref. Ḥerfen-tt yimdanen. Linǧil i d-inzel ɣef Sidna Ɛisa, ḥerfen-tt yimdanen. Walakin siwa Zabur kif kif i d-inzel ɣef Sidna Dawed. Walakin siwa Lqur'an Lkarim meḥfuḍ. Walakin Sidna Ɛetman ijmeɛ-it-agi di lmeṣlaḥa n Lislam, di lmeṣlaḥa n yinselmen merra, ijmeɛ-it deg yiwet n nnesxa, فهو محفوظ في الصدور قبل السطور، كان محفوظا في الصدور، ثم أمر بجمعه في المصاحف ليجمع في السطور. Wagi d yiwen n lxedma tameqqrant i yexdem Ɛutman ben Ɛeffan. Lxedma tiyaḍ ɛla kulli aṭas i yellan, على سبيل المثال, d netta i iǧehzen جيش العسرة في غزوة تبوك. Nnbi عليه الصلاة والسلام, yiwet lɣezwa tameqqrant, ini-asen wara ɣ-iɛiwnen, wara iɛiwnen inselmen bac ad iǧehhez جيش العسرة. Ɛutman ben Ɛeffan weḥd-s, ttelt, yeɛni un tiers, tis tlata n lǧayc, weḥd-s i t-iǧehhez, de A à Z. Ama d lfursan di lxuyul-nni, ama d ileɣman-nni, ama d leslaḥ-nsen, ama d kulci. Mbeɛd di lḥadit الذي أخرجه الإمام الترمذي, yenna-yas Nnbi عليه الصلاة والسلام, bac ad t-icejjeɛ mliḥ, yenna-yas: ما ضر عثمان ما يعمل بعد اليوم. Ayen ixdem sya d asawen, jamais ad t-iḍur. Lmeɛna-s am akken ifka-yas le feu vert, almi s-qqaren ṣṣuḥaba: مبروك عليك. Yeɛni yenna-yas d lferḥa tameqqrant imi Rebbi subḥanahu iweffeq-it bac ad iǧehhez weḥd-s جيش العسرة. كذلك شراؤه لبئر روما, yuɣ-it ɣef yiwen uyahudi, ubeɛdin iṣeddeq-it d lbir, iṣeddeq-it صدقة جارية i yinselmen merra. كذلك يوسع المسجد الحرام في عهد النبوة. كذلك يعتق الرقاب, les esclaves, yeɛni lɛabid, aklan, mkul lǧemɛa ad yeɛteq yiwen, ad t-id-yaɣ s wedrim-is, u ad s-yefk lḥurriya fi sabil, ad yuɣal ḥur. Nnan-d بعض العلماء, ḥesben-as, ufan yeɛteq 2400 تقريبا les esclaves i yeɛteq s wedrim-is. نعم المال الصالح للرجل الصالح. Nnuqṭa taneggarut tis tmanya, استشهاده. طبعا لكل بداية نهاية. Nekkni aytmaten nnihaya, am akken yeqqar Ccix Muḥend Ulḥusin, ad irḍu Rebbi fell-as, mkul taṣebḥit tesɛa tameddit. Mi ṣṣuḥaba imezwura mmuten, nekkni ad nemmet, wa mmten wiyaḍ, إلى آخره. Walakin aytmaten, awah a Rebbi, tudert n wemdan meẓẓiyet. A win iɛacen 50 sna, a win iɛacen 70 sna, a win iɛacen 100 sna, ad d-yas wass ad yemmet, yerna ur nesɛi ara une deuxième chance, une deuxième vie. Ṣeddiquni aytmaten, walukan nesɛa tudert tayeḍ, ur neḥwaǧ la ddurus, la taẓallit, acu ad nexdem? Ad nesserwet akken nebɣa u frat. Ɣadi ad nemmet, ad naweḍ ɣer laxert, ad nxelleṣ, ad nawi lḥeqq-nneɣ swaswa. Mi d-nuɣal ar Tizi Uzzu, neɣ wissen anda d-nuɣal ar ddunit, l'essentiel, ad nerr aḍar. Kini, tudert-iw tamezwarut, ffɣeɣ i ubrid, mi tura jamais ad tebɛeɣ kan abrid n sslama, ur tekki ndama. Mi aytmaten, Allah ɣaleb, nesɛa yiwet n tudert. Alors tudert-agi-ni ilaq ad nexdem deg-s les investissements, istitmarat. D acu istitmarat? Am igad-agi umi teslam نماذج في حياة عثمان بن عفان, d lxir, d leṣlaḥ, d taẓallit, d ttrebga, d ddeɛwa, yakk lumuṛ-agi merra. Ma nexdem-itent azekka mi ara nemmet, ur neddem ara. Daɣ ad nuɣal qudwa i wigad ad d-yasen deffir-nneɣ. I ma yella nekkni nesserwet, nessexṣer ddunit-agi, ad nendem, walakin anda ur tenfiɛ ndama. Ɛutman ben Ɛeffan, ibeccer-it-id Nnbi صلى الله عليه وسلم s ccahada. Yiwen wass, الحديث الذي أخرجه الإمام الترمذي عن ابن عمر قال, yenna-yas Nnbi صلى الله عليه وسلم, ad d-tas yiwet lfetna, ay atmaten, lfetna tewɛer. Rebbi di Lqur'an yenna-d: والفتنة أشد من القتل. Lfetna tewɛer, ma tsuḍ-d lfetna deg yiwet n taddart, neɣ deg udrum, neɣ di twacult, neɣ di tmurt, neɣ di ddawla, ad iḍru uxeṣṣar. Mebla ma cerḥeɣ-d, nɛac-itt i tmurt-nneɣ. Nɛac-itt ay atmaten. الفتنة نائمة لعن الله من أيقظها. Lfetna ad tetthuddu, lfetna ad d-tawi tixeṣṣarin, lfetna ad d-tawi idammen, ad d-tawi lmut, lfetna diri-tt. Alors Nnbi عليه الصلاة والسلام iḥder-aɣ-d f lfetna. Atan wagi d aṣaḥbi jali, teḍra lfetna di lweqt-nni, mačči d ayen ad necreḥ di dderс-agi, lweqt drus. Walakin yenna-yas Nnbi صلى الله عليه وسلم, ad teḍru yiwet lfetna, yenna-yas: يقتل فيها هذا مظلوما. Yenna-yas wagi, yeɛni icar akka Ɛutman ben Ɛeffan, yenna-yas wagi lmeḍlum, wagi ad immet, wagi ad immet meḍlum. Ad immet meḍlum. وفعلا ذلك الذي حصل. المهم، القصة فيها تفاصيل كثيرة وخطيرة. Xedmen-as lḥiṣar, almi netta ur yebɣi ara ad azzlen idammen deg inselmen, am akken qqaren isebbel ṛṛuḥ-is. Ɛutman ben Ɛeffan yefka iman-is d asfel, isebbel ṛṛuḥ-is, ur yebɣi ara ad d-tegri lfetna mbeɛd gar inselmen. Iruḥ في سبيل الله تعالى, kecmen-d aṣḥab lfetna, nɣan-t, ufan-t-id Lqur'an gar ifassen-is, akken ur ugaden ara Rebbi. Yewɛer yiwen ma yebɛed f ccreɛ, yewɛer yiwen ma yella lfetna tezdeɣ ul-is, ur ittaggad Rebbi, ur ittsetḥi, ur isseḥzab, ad ineɣ kan mebla tilisa, mebla, sans limite, sans frontière. Malheureusement, acu i iḍerrun di mkul amkan anda teḍra lfetna, Wagi d lxalifa n yinselmen merra. Lqur'an Lkarim, acraf kitab gar ifassen-is, ur ugaden Rebbi, ur s-fkin azal i nnesxa, i lmeṣḥef gar ifassen-is, nɣan-t, wten-t s ssif, idammen n Sidna Ɛetman uzzlen ɣef lmeṣḥef. Uzzlen f lmuṣḥaf ccarif, f awal Rebbi subḥanu, ولا حول ولا قوة إلا بالله. Walakin Ɛutman ben Ɛeffan, ixtem-as Rebbi tameddit-is, tameddit-is tgerrez, awal yemmut cahid fi sabil Llahi taɛala. Tis snat, deg yiḍ-nni yurga di lemnam, akken d-yenna Ibn Ɛumar رضي الله عنه, yenna-k أن عثمان أصبح يحدث الناس, asen-ihedder i yimdanen, yenna-yas: walaɣ leɛca, la veille, walaɣ leɛca, Nnbi صلى الله عليه وسلم di lemnam, di rru'ya, yenna-yas: يا عثمان, Nnbi yenna-yas i Ɛutman ben Ɛeffan: يا عثمان، أفطر عندنا غدا, azekka ad tfeḍreḍ ɣur-nneɣ. فأصبح صائما وقتل من يومه. Asmi s-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم: azekka ad tfeḍreḍ yid-neɣ, ad terẓeḍ Remḍan-ik yid-neɣ, dɣa yexdem nniya, yekker-d yuẓam, yuẓam d ṣṣeḥ, nɣan-t netta yuẓam, lmeṣḥef gar ifassen-is, walakin yerẓa Remḍan-is neɣ ifḍer akked Nnbi صلى الله عليه وسلم di lǧennet. Ad ɣ-tt-ixtem merra Rebbi subḥanahu s lxatima yelhan, ncallah. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.